Ouais, mais enfin, franchement, par ici, le VTT,
d'accord. Parking, oui, putain, normalement, Ah, tu fais le tour, on d'accord. peut faire C'est tout pas le grave. tour. Ah, l'usine d'évatrice, ah bah oui, on passe en vélo. Oui, bah on y est passé. Ouais, ouais, je connais. Avant, c'était fermé.